Ce qui s'est produit récemment dans le quartier de Mirabeau, en Kabylie, dépasse largement le simple fait divers. Il s'agit d'un épisode révélateur d'un malaise profond qui inquiète de plus en plus de Kabyles attachés aux valeurs historiques de leur terre. La liberté, la tolérance et le respect de la différence. Une femme kabyle, revenue dans son ancien quartier après plusieurs années d'absence, espérait retrouver l'atmosphère chaleureuse et familiale qui a longtemps caractérisé la Kabylie. Mais ce retour s'est transformé en choc brutal. Son seul tort, être habillée normalement à l'européenne, sans voile, et refuser de se soumettre au code vestimentaire rigoriste que certains cherchent désormais à imposer dans plusieurs localités kabyles. Selon son témoignage, elle a été agressée verbalement et qualifiée de juive de manière péjorative, comme si ce mot constituait une insulte, une situation qu'elle-même a dénoncée avec incompréhension, rappelant que les juifs sont un peuple comme les autres et qu'aucune appartenance religieuse ou ethnique ne devrait servir à humilier ou à stigmatiser une personne. Cette scène traduit une dérive inquiétante, car derrière cette agression verbale se cache une réalité plus profonde, la montée progressive d'une intolérance étrangère aux valeurs traditionnelles kabyles. De nombreux habitants dénoncent depuis plusieurs années la transformation démographique et sociale de certaines villes kabyles, notamment Mirabeau, où une importante population arabophone s'est installée progressivement. Une partie des habitants estime que cette évolution s'accompagne parfois de mentalités beaucoup plus conservatrices et rigoristes, en rupture totale avec l'esprit kabyle, historiquement fondé sur l'ouverture d'esprit, la liberté individuelle et la coexistence pacifique avec toutes les différences. La Kabylie a toujours été reconnue pour son rapport particulier à la liberté, terre de résistance, elle s'est distinguée à travers l'histoire par son rejet de l'extrémisme, son attachement à la culture du débat et sa tolérance envers les minorités, les femmes libres et toutes les formes de diversité. C'est justement ce contraste qui choque aujourd'hui beaucoup de Kabyles, voir une femme profondément attachée à son identité kabyle se sentir étrangère sur sa propre terre, simplement parce qu'elle refuse de se conformer à une vision rigoriste de la société. Au-delà du cas individuel, cette affaire soulève une question essentielle. La Kabylie peut-elle rester fidèle à son identité historique face aux pressions idéologiques et sociales qui tentent progressivement de transformer ses valeurs profondes? Car lorsqu'une femme ne peut plus marcher librement en Kabylie sans être insultée pour sa tenue vestimentaire ou son mode de vie, ce n'est plus seulement une personne qui est visée. C'est l'idée même de la Kabylie libre, tolérante et ouverte qui se retrouve menacée. Azul fellawen, aql-aɣ dagi en direct seg yiwen les quartiers n Draâ Ben Khedda. Wallah nekkini j'aime bien tamdint kiki ḥemmleɣ ad ffɣeɣ xedmeɣ sport neɣ xedmeɣ la marche rapide. Donc ass-agi c'est la première fois, aql-i acḥal n ssnin-agi tura lliɣ dagi, presque 15 ans, c'est la première fois d-usiɣ ɣer le quartier-agi. Bon, nleḥḥu, à un moment donné nufa-d un groupe de jeunes entre 13 et 15 ans. Alors figurez-vous, مثل كان واليهود واليهود يا peut-être mačči nekkni d-lhan وبعد التافان kenwi ntuma واليهود نتوما يهود. Vous vous rendez compte? Parce que je suis civilisée, je porte des baskets, je porte un survêtement, leḥḥuɣ avec mon fils. Hein, ggwebrid, tmurt n Leqbayel. Yiwet les communes Tizi Ouzou, le cœur de la Kabylie. Ay ttraiter-in d Yahud. Alors, plus loin, mugreɣ-d akkenni un groupe de la slan-asen lɣaci di lǧiran-nneɣ la s-slan acu k-d-qqaren fell-aneɣ ad qqaren واليهود dagi ad bqa madame, faut pas faire attention, d arrac imecṭaḥ usinadi neɣ xaṭi mačči d arrac imecṭaḥ. Le mal est profond. Tigi l'intolérance. Azekka wagi qui m'a traité de Yahudiya juste parce que je suis civilisée, parce que je porte pas le foulard. Azekka yezmer ad iyi-yenɣ, yezmer ad yexdem le mal. Il va pas me tolérer, il va pas me supporter. Mačči d amecṭuḥ yessin ara. Non. Wagi d ayen yesla si meqqranen. Le mal est profond. Wallah ɣer sḥassfeɣ aṭas aṭas. Parce que acu nelsa iceṭṭiḍen normal, aql-aɣ ur nelsi ara une tenue yani yeffɣen seg win muḥtaramin nni qqaren nquder iman-nneɣ, on est respectueux et respectable. Yani y a rien, on n'a rien à prouver. Mais تلحوض ڨ بريديك ثمورتيك. On te traite de يهودي parce que tu es différent, non, parce que tu t'es habillé différemment de ce qu'il a l'habitude peut-être de voir dans son entourage. Je trouve ça vraiment malheureux et aberrant. Vraiment, يعني والله je m'attendais à tout sauf à ça. Regarde un peu toute l'Algérie, un peu partout. J'ai toujours été civilisée. J'ai jamais entendu le mot. J'ai jamais entendu الهضرة نتاعي ailleurs. أما ذي الشرق أما ذي الغرب. ثاني ورا تدو تمثلت. سورفتي انا وفني غير خمام direct وسال خمام sport. Mais قرحي وليو. Vraiment قرحي وليو. وكاني دراج قارني faut pas les écouter دراج. اي مقراني دي قارني ديني هكا. Ça veut dire vous permettez ça. Ça c'est un dépassement. Ça c'est un dépassement contre les libertés. La liberté individuelle العبد. العبد يلحو ذي النية سقوف ذي الشغليس. De quel droit tu le traites de tel ou tel? De quel droit? Parce que bon, pour moi, c'est un peuple comme un autre, mais c'est une insulte. Pourquoi tu m'insultes? Je suis chez moi, dans ce bled. Pour me traiter de ce nom. شاديني غادي يصربو ثمديت ياك عمريني نجي هنا التلميذ. C'est un sujet يعني qui mérite بنادم ça mérite de s'arrêter dessus, ça mérite de يديني إلا بنادم يولي رايا يصفر حاله رايا يصفر حاله parce que كلش زمر تقبل l'intolérance, la méchanceté gratuite, la haine, la ségrégation, le refus, le rejet de l'autre. Même s'il est pas comme toi, pourquoi le rejeter? تنسير انا نباراشيتي تسقيني نقيم نغلي دار ذاكي. Dites-moi en commentaire ce que vous en pensez. Si vous soutenez ce que je dis, non, si vous soutenez l'idée qui m'ont traité de يهودية juste parce que je suis habillée comme ça. تنميرت نون سرفتي ما لاستقطع في لون أول أنت كنت.